prière du soir en Gaspésie. Les derniers feux d'un jour vibrant allaient s'éteindre sur la crête des monts ravins escarpés. La nuit tombant sur les capes noires venait d'atteindre les bois secrets, épais d'ombre et de pins crispés. La marée épandue, immense sur la plage, semait partout l'odorat creux du sel amer. La cloche lentement tintait dans le village, et le vent égrenait l'angélus sur la mer. Le soir enveloppait les maisons solitaires, dont le feu tremblotant vibrait sur les galets. Dans la brume sombraient les vaisseaux et les terres. Un pêcheur en chantant relevait ses filets. Sur un rocher rigide où le flot vient s'abattre, une croix ancienne au bois lourd et fondu, tremblante, martelée lasse de combattre, laissait voir vaguement ses grands bras éperdus. Ah, la rude beauté des soirs de Gaspésie, fantastique îlot, rocher au cap fameux, grandeur, immensité, sublime frénésie, des vagues assaillant les monts noirs et brumeux. Ah, que je me souviens de vous, soir de jeunesse, soir de vent furieux, d'écume, de remous, soir de ténèbres, de tempêtes et de rudesse, et de flots infinis chantant autour de nous. Une porte s'ouvrait d'où filtrait la lumière de la lampe, fidèle ainsi qu'un souvenir. Notre mère criait « Venez pour la prière, vite, voici bientôt la nuit qui va venir. » Alors nous délaissions hâtivement la grève, où des feux de bois mort par nos mains allumées, mêlés au sable fin que la brise soulève, fuyaient vers le lointain en sillons enflammés. Dans la grande salle où toute la famille se rassemblait, paisible et joyeuse à la fois, auprès de l'âtre chair où le rêve fourmille, nous faisions la prière en face de la croix. Vers le Père éternel montait notre pensée, vers le Maître de tout ce qui vibre et lui. Et notre âme soudain devenait oppressée par la plainte des flots qui remplissaient la nuit. À grands coups répétés, la mer envahissante, sur la rive et les rocs frappaient et bondissaient. La rumeur de sa voix sinistre et rugissante se mêlait à nos voix et les envahissait. Alors, devant nos yeux comme en un jour d'orage, passait, dans un reflux de vagues en courroux, la vision de ceux qui meurent en naufrage, et les flots languissants pleuraient autour de nous. Avant de terminer notre sainte supplique, avant d'aller dormir au fond des lits sereins, notre mère, entendant gémir la nuit tragique, disait pieusement « Prions pour les marins. La lampe des maisons, sœur des plaines fécondes, comme un phare divin brille sur les hauteurs. Que votre œil bienfaisant brille ainsi sur les ondes, ô mon Dieu, protégez tous les navigateurs. Que le vent soit léger, que la brise soit belle, qu'ils entendent chanter les sirènes en chœur, que l'océan jamais ne soit dur aux rebelles, aux beaux rêves qu'ils ont dans le fond de leur cœur. Pendant que sur les monts leurs maisonnettes fument, dans la paix odorante et charmeuse du soir, hélas, eux sont perdus peut-être dans la brume, et leurs yeux sont remplis d'un morne désespoir. Ils rêvent de leur âtre où la bûche flamboie, et de leur table avec femmes et marmots autour. Que leur âme, Seigneur, retrouve cette joie. Ramenez-les vers ceux qui gâtent leur retour. C'est ainsi que, prenant pitié de leur détresse, nous implorions le ciel, mains jointes, à genoux, pour ceux qui sont en proie à la vague traîtresse,
et les flots en furie hurlaient autour de nous.